Eee, recenzja kaczek gdańskich, Oliwie. oliwskich. Ten niech tam śpi w ogóle. 8 na 10, Wyjechane. bo nie nurkują jak te w Bytomiu. Bo one się wstydzą kamery. Profesjonalna recenzja dworca głównego w Poznaniu. Daje sprawiedliwą ocenę 6, 2 punkty odejmuje, bo w to widział stać w rai pół godziny, żeby odebrać 2 żymły z martwą krową. A oprócz tego 2 punkty odejmuje, bo tak. Miasto, które umarło. Dziesięć na 10.